chicos, vamos a reaccionar a videos de Star más de Moto Start. A ver cómo nos va en este episodio de hoy, a ver cómo va. Y bueno, espero que les guste el contenido. Vamos a reaccionar a videos, a ver cómo nos va. Vamos, empecemos con ello ya. Acá Biker no va. Espera. Vamos a sacar esto. No me está gustando. Ahí está. Vamos a ver un poquito de pantallita. Bueno. Estamos reaccionando a nueva Reader. Va, no sé con el kilómetro, no marca. Así que bueno, vamos a comer la necesitamos esta nota. A ver si vamos a ver cómo nos va ahora. A ver qué vamos a reaccionar. Vale, una bolsa. En una bolsa. Ustedes vieron que la bolsa venía volando, ¿no? Bueno, vamos a seguir a ver qué pasa. La tiene enredadísima, ¿no? F, F del chat, mismo, ahora mismo, F. No, Oka Burger Boy, a ver cómo va. Buen freno, buenísimo. Oh my God, Salto no sé qué ha estado haciendo. Buen freno. Ya pongo incluso la moto, imagínense. Vamos a seguir. Vicker Gabriel Ulloa. A ver. Ah, tiene el guiño. Fíjense, tiene el guiño. Guarda la camioneta que está saliendo. Y sin. O sea. Espera. ¿Tiene abierto el espejo? Está así cerrado. A ver. Vamos a mirar el espejo de la camioneta. No puede ser. Claro, tenía abierto. Pero. What? No lo vio. No sé. ¿Cómo dice acá en el chat? ¿Qué puede haber sucedido con no ustedes? Pusiste guiño, te mandaste nomás. No, estaba con el guiño. Te tengo grabado. Apagué esto, mirá. Te tengo grabado. Bueno, a ver, fíjate. Qué va a fondo, va siempre. La moto. Crap. No, la ha tenido controlado, La ha tenido controlado. Malo ha frenado con el freno trasero que no se debe frenar con el radio. Con el freno trasero pasa esto. I'm good. But they're blinkers. They just stop. No, I got you. I didn't. I'm good. Man. Yeah. Okay. ¿Qué puede haber sucedido, no es cierto? Yeah. Mocos Gis. A ver. Tranqui, Salida. Saludos. El auto grande acaba de frenar y. Acá pasaron. Ya pasó muy jugada, Mi mamá que va estado atento. La moto. Something like this is what he would have been blasting around on, having a load of fun. A ver. Están contramano. Me quedé completo que era eso. Dio la vuelta. It looks as if the biker believed until the very end that the driver will notice him and will be able to stop at the right moment. Mira mi moto. Miami. Y eso la vamos a usar 2 carreras sin nada, o sea. M9, a ver. El de rojo. Mira el auto de rojo que está enfrente. ¿Te cruzó? Casi no. Casi chocan. MR. What's up, man? How you doing today? I'm doing alright. What can I do for Can you? I ask you one question real quick? You can. What would you rather, Kit Kat or Twix? Between the two, I'm a Kit Kat man. All right, yes, sir. Oh, no. Hey, please, man, please. I gotta get it out of me. Thank you, sir.
Hey, you have a nice one, man. Thank you for everything you do, man. Hey, thank you, man. Hey, you guys be safe. Yes, sir, for sure. Drive like maniacs. Yes, sir. Everybody goes home tonight, right? Yes, sir, for sure. Be safe. You too. This clip perfectly shows how important it is to focus on the road. Fortunately, this rider managed to save himself passing the car by just a few inches. Está parado. Ha zafado, Pagar escaneando cualquier QR desde... No sé cómo, pero acaba de zafar. No sé cómo, acaba de zafar. Ha zafado, Ostras, ¿qué ha pasado? Holy. Oh shit, ¿qué ha pasado? No sé. Holy. Oh. No sé. Hey, you good? Holy crap. I just gotta make sure that I can ride it back home. Do you mind pulling that out for me? She hit your car pretty good, or whoever's car this is. Oh, but It feels like she doesn't have insurance, bro. I'm a bike guy. Oh, yeah. I see an accident, Yeah. I want to help, but I think she's about to cut out without insurance. I don't know. I'm getting the fuck out of here. I see a bike accident, I want to help. Exactly, yeah. Oh, man, I'm so happy she didn't hit me, bro. She's riding kind of sketch anyways, but yeah, right on. Bueno, se mandó. No, yo porque está el otro camión, la rueda que estaba viendo antes. Brian William West. Pará. ¿Hay más? Ah, creo que hay más parados. Hey, that bit hard, boy. That bit is tough. You know how to do the dance? You know how to do the dance? No? Hell no. Hey, let me ask y'all a question real quick. I said, you know how to do the dance, the Corvette dance? No? Yeah. Hey, let the top down, bro. Ooh, the boy that dropped the top on it. No. Okay then. That bitch tough, bro. I like that. Yes, sir. Hey, let me ask you something, bro. What you like better, gummy worms or gummy bears? Gummy worms? All right, bet. There you go, fam. Yes, sir. Ostras, está empezando el fila. No, madre. Uff. Así que el ciclista de edad grande lo ha visto y está golpeado. No puede pasar, ¿no? Ostras, estaba por ahí. Ah, qué cool. ¿Qué es eso? No, otra vez. ¿Qué vas a ver algo de ti? Otra vez. La gente no. Sin su carril. What the fuck? ¿Qué? No, ¿qué te controla antes de nada? Acá, aquí. Oh. Audio blanco. Un audio blanco. Está invadiendo, está invadiendo. Hay que sacar del carril. Se cruzó. Totalmente se ha cruzado. No. Cruz. Ah, sin casco. Y sin casco. Y sin casco encima. Eso era el siguiente. Eso mismo era el siguiente.
una buena moto. ¿Qué está pasando? What the fuck? Ah, vale, una contramano. Vale, no la había visto, te juro, no la había visto. Ustedes me dicen en los comentarios si no la han visto. Que se pasó antes de ver este clip. Thanks for watching till the end. I hope you. Bueno. Espero hasta acá llegó el video. Espero que haya gustado el contenido de hoy. Y nos veremos. No sé si en unos días más. O para acá que esta semana si puedo subo 2 videos o 3 por semana. Igual, nos veremos más seguido. Vamos hasta el siguiente capítulo. Chau, chau.